Элегерәк мәктәп стеналарында ырыуын кем, қошын кем, ағасын кем, оранын кем тигән яҙыуҙар һәм һәр төбәктең үҙенә хас яуаптары яҙылған алтаҡталар була торғайны. Әле лә был тәжрибә дауам итәлер тип ышанабыҙ. Башҡортостандың ырыуҙары тураһында әңгәмә серияһын башлап торабыҙ. Һәм был иртәне беҙҙең менән Юрматы ырыуы вәкиле, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Юлдаш Мөхәммәт улы Юсупов һәм Табын ырыуынан Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Фәнил Шәмсетдин улы Ҡоҙаҡаев ҡаршылы. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә, хөрмәтле ҡунаҡтар. Күреүегеҙгә бик шат. Был бик мөһим әйбер, сөнки һуңғы арала йәштәр ҙә үҙенең ырыуы менән, үҙенең шәжәрәһе менән ҡыҙыҡһына башланы. Шулай бит? Әлбәттә, ҡыҙыҡһыналар, бик әүҙем эш бара тигәндә бит инде. Беҙ быны бәлки әлбәттә ырыу хәрәкәтен 90-нчы йылдардан башлар кәрәк бит инде, уның тарихын беҙҙең йәмғиәте күренеш маңараҡ бит инде. Булат Рафиков исеме бәйле бит инде һәм хәҙер дә ул үҙенән үҙе үҫеп килә, үҙ аллы бик әүҙемселәр бик күбәйә бара һәр һайын һәм әлбиттә хәҙер әлеге ваҡытта йәштәр ылыға башлайҙар һәм ошо ырыу хәрәкәтендә әлбиттә йәш һуғыш тип әйтергә лә, йәш быуын әлеге ваҡытта үҙенең йүнәлештәрен ала. Юлдаш Мөхәммәт улы, һеҙ үҙегеҙ Юрматы ырыуы вәкиле, ағасығыҙ кем, оранығыҙ? Әлбәттә, ырыу хәрәкәтендә һәр кеше белә үҙенең атрибуттарын тип әйтергә лә була бит инде. Улар өйәңке беҙҙең ағасыбыҙ, ҡошобоҙ әтәлге, ораныбыҙ Аҡтайлаҡ, барыһы ла бик таныш беҙҙең өсөн һәм әлеге ваҡытта бер нисә йыл элек гербтарҙы булдырҙыҡ, һәр гербтарҙа беҙҙең атрибуттарыбыҙ сағылған. Ә һеҙ Фәнил Шәмсетдин улы Табын ырыуынан һөйләп үтеп китегеҙ әле ырыуығыҙ тураһында. Һеҙ юҡағына беҙҙең икебеҙҙе саҡырмағандар, сөнки Юрматылар иң башлап ырыуҙар хәрәкәтен башланы. Юлдаш әйткәнсә, Булат Рафиков яҙыусы, беҙҙең атаҡлы яҙыусы. Шунан һуң икенсе ойошҡан съезы Табындарҙыҡы үтте. 93 йылдың март айында Красносол ҡасабаһында. Шунан уның икенсе съезы Ҡырмыҫҡалыла үтте 94 йыл. Шунан билгеле беҙҙең хәҙер һуңғыһы инде 5-нсеһе беҙҙең Учалы районында үтте. Табын ырыуының бай тарихы бар. Ул башҡорттарҙың иң ҙур ырыуы һанала. Унда мына әлеге ваҡытта беҙҙең 14 районда, 4 өлкәлә һәм Татарстанда табын ырыуы вәкилдәре күпләп йәшәй. Мына беҙҙең тағы айтып китергә кәрәк, йыл һайын беҙ төрлө саралар үткәреп торабыҙ. Шуларҙың сираттағыһы 8 июндә Талбазыла, Ауырғаз районында табын ырыуы йәштәренең 6-нсы фестиваль үтәсәк. Табын фестиваль ул. Беҙ әле шуңа әҙерлек алып барабыҙ. Мына һеҙҙең алда былтырғы саҡырыу программа һәм унда саҡырыу ителгән инде, баҫабыҙ йыл һайын шундай ни сығарабыҙ. Һәм ошо осрашыуҙың һөҙөмтәһе ниндәй булды? Нимәләр ошондай осрашыуҙарҙа табындар осрашалар, унда осрашҡанда күңел асыуына сараһы түгел битме? Ниндәйҙер ултырып һөйләшеүҙәр? Әлбәттә, был һабантуйҙан да айырылып тора. Сөнки ул беренсенән йәштәр өсөн, икенсенән унда һабантуйға хас булмаған саралар үтә. Әйтәйек, мына беҙҙең мәғариф майҙансыҡтары беҙҙең 15 майда үткәрҙек инде. Унда йәштәрҙе йыйып, унда балаларҙы йыйып, унда 5 йүнәлештән, үҙебеҙҙең төрлө йүнәлештә шундай мастер-класстар тип әйтәйек микән, шундай уҡыуҙар үткәрҙек. Был беренсенән. Икенсенән, унда табын фест ваҡытында унда спорт ярыштары әлбиттә була. Табын батыры, табын һылыуҡайы тигән конкурстар, шундай бик ҡыҙыҡлы сорашыу, шунан этнодискотека, мына әйтәйек, һәр райондан килгән делегация үҙенә генә хас булған бейеүҙе йә йырҙы күрһәтә. Ул тоже бик ҡыҙыҡлы. Мына шуға әҙерлек алып барып ятабыҙ әле. Әйтергә кәрәк, табындар иң беҙҙең юҡҡа әйтмәне, сөнки иң ҙур ырыу булып тора бит инде. Анан тыш, табындарҙан тыш, аларға ҡарай шулай уҡ беҙҙең балыҡсы ырыуы, танып ырыуы, ул тәтешле, Асҡын, Ҡарыйҙел, Балтай райондары бит инде. Алар бараһы ла беҙҙең ошо тамырҙары табындарҙан сыҡҡан, майҡы бейҙән сыҡҡандар бит инде. Һәм шуға күрә ошо табын ырыуының сиктәрен
инде кеңейтергә була бит инде. Һәм былтыр Балтаста булды тишкилей бит һезнең. Балтаста булды. Шулай ук планштыра нидәрдә. Тәтешле булды. Һәм башкалар бит инде. Һәм шуңа күрә бик әүзем ару, бик әүзем яшьтәре һәм шул спорт ягынан бит инде спорт безнең өчен айрылса бик мөһим юнәлеш булып тора бит инде. Һәр бер арудың сараларында табын булһа, катайдар булһа, катайдар үзе бит инде бер дөнья булып торалар бит инде. Һәр бер сарала бик әүзем яшьтәр катнашалар, бик әүзем спорт юнәлештәре. Менә 21 елдан бирле без күп көрәште бәйге алып барабыз бит инде Корылтай тарафынан һәм бәйгелә бит инде иң беренчедән безнең арудар катнашалар, арудар командалары бит инде. Рударда мына онытылган спорт төрләрен башкортка гына. Нинди онытылган спорт төрләре? Шул Таяк тарту мәсәлән бит инде югары кимәлгә әлеге вакытта хуңгы вакытта һәр бер районда уны күргәнегез бардыр. Ул шулай ук безнең 21 елда. Безнең студиягә килеп безгә күрһәттеләр, зәгърә уйналган. Тартет уен һәм башкаларында ханарга була бит инде, анда алар бар, шулай ук ух яшьтәр һәм башкалар итендә бик әүзем алып баралар бу эш. Фәнил Шәмсидинова, һез нисек уйлайһығыҙ, ни өсөн кеше үҙенең арыуын белергә тейеш? Менә тарихи ханактардан караганда, элек-электән башкортларның иң зур власть органы дип әйтәгәндә йыен булган. Башкортлар йыендар үткәреп, съезд дип әйтәгәндә үткәреп, улар үзләренең Юлдаш Мөхәммәтович тарихчы буларак әйтер, үзләренең проблемаларын, хугыш мәсьәләләрен, башка мәсьәләләрдә шулай тикшереп, дүйім шундай карарга килгәннәр. Әлбәттә, менә шу арудар хәрәкәте ул күп халыкларда юк. Башкортларда бит инде 45-кә якын ару бар. Уларның һәр беренең үзенең, менә бу әйтеп киткәнсә, үзенең юнәлеше бар, ураны, агасы һәм башкалар. Гомумән ул менә безнең табын аруының ул Майкыбейдән килә дип әйтәбез инде. Чөнки ул Майкыбей Сыңгыс хан эргәһендә йөргән, шулай бит. Уның кәңәшчесе булган һәм уның бик абруйлы дуслы булган дип әйтәгәндә Сыңгыс ханның. Менә шуннан килә ул. Һәм башкорт арулары ул шул йыеннарда менә әле хәзер дә үткәрәбез бит инде йыеннары бит менә быел ноябрь айында көтелә. Сираттагы Салават районында көтелә. Салават районы Салават йыены. Яңарак кына нидә Краснокам районында. Краснокам районында Үткәреп кайттылар. Шуңа ел һайын бул шуннан тагы бер нәмә әйтергә кирәк. Менә йыендар советы курбаштары, без курбаштар дип үзебез атайбыз инде элеккесе. Теге курбашы түгел, теге басмачыларның шуларның советы быел булдырылды. Менә уларга Корылтай, безнең Корылтайга зур рәхмәт. Улар инде һәр безнең үзебезнең оешма бар. Безне берләштергән, безне юнәлеш биргән. Анда оешма бар, без улар җитәклегендә хәзер эшләйбез. Әлеге вакытта ошо ару хәрәкәте яйлап кына дип яйлап түгел инде. Бик әүзем безнең һабантуйларга керә башлагандар. Ягъни һәр бер һабантуй ниндидер тематикага арнала бит инде. Һәм монда ару шул ук табын фест, ул һабантуй сектәрендә түңгәүрҙәр, шулай ук уның тематикаһын бирәләр бит инде. Анда бернисә районда бит инде алар яшәйдәр. Һәр бер алмаша парашлап ошо тематика һәр бер һабантуйда катнашалар. Шуңа күрә бик һәйбәт практика. Шул ук Яна авыл районы бит инде Гел-Герәй аруы, Уран арыулары бит инде бик әүзем, аларның тематика бик һәр бер һабантуйда сагалып тора. Шуны бик куанычлы күренеш дип әйтергә була. Ягъни без ошо нидер повесткага әлбәттә бик әүзем керәбез. Һәм хөрмәтле кунаклар, әйтегез әле, әгәр дә тамашасыбыз ултырып, ромды беләйем әле дип мәгълүматлар атынан кайда барырга тиеш? Менә яңарак 14 елдан башлап безнең командабыз тикшерүчеләр команда, галимдар команда бит инде
история башкирских родов деген күп томлықты сағардық. Һәм шунда инде һәрбер ыру, һәрбер авыл анда теркәлгән. Һәм әлбәттә һәрбер кеше оны таба ала. Интернетта ла бар, неләрдә лә, библиотекаларда ла бар бит инде. Бұны юлы еңіл. Бұл юлы еңел, шунан тыш безнең карталарда без неттек бит инде һәрбер районда алар бар. Шул зур карталар, ыру карталары бит инде шул карталар үзенең авылдарын табып, китапты асып, без табырга була. Телек кенә булган.